ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Asukimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaysuna. Dawanen nung yabida tayo anay Kapitan Enteng. Masadsado takon kas chiptano dangkay. Ay, apay ngay. Awan mo ti inspirasyon gaw. Anya nga inspirasyon nga ibagbagam. Mamatan ti inspirasyon ti barwa kas kanya. Una, balasang. Awan pa'y napinta sa balasang dito kabildatan may. Da. Puro babakit nagiti babae di tao. Ay. Di mo ko na-admit na ita. Nagboring! Kumita ka ngamin iti aglawlaw. Uri kumita kang gay. Awan lata ti makita. Padasam ti tumanaw di tatawa. Nyanggal may. Dilay bagbagam may. Parang ada makitam anapintas at chicks. Padasam Sige man langay. Ibagam kanyak no ada makitam Wow! May kakinteng. Di ka makalalimon iti binteng. Hindi nakitam. Ang tanggal. Nagpintas. Oh! Dayi man aw. Nakatanaw di tatawad na natuyang. Kung nagtumot ka. Hindi napintas abalasang dito kabildatan. Ay, anya nga ta tinagan na. Addan para lutom ko na maray. Addan amaray, jay kasangsangpet aka anak kakabalasan. Adda aya. Di mo pa'y ngamin nakita ka. Na, imbag man tada ka anakam anang bisita kan ka. Natuyang. Apay, kwaraw. Ay, o nakita ka na pintas sa balasa nga timman aw ijay taway aw. Ay, nakitam gaya man di ka anak kakanay. Ha? Kanakam? Why? Ay, korso na dam. Hoy, pirmi nagpintas. Mabalin ka ding armay? Ay, agura, ita panunutik pa'y. Saan mo na panunutan, Mare? Wen ko namlatan. Tapno aga-abalayan kami kada kapitan. Kuwan Tapno saanan nga umadayo ni Kwarog iti pa kay kamangan. Ay, mabiit laang, takasaritak pa'y di ka anak ka. Mabalin ko na pasyaran, nana. Damagag pa'y kankwan na no kayat na ti agpaaram iti taga-kabildatan. Kayat mo ti agpaaram iti taga-kabildatan, kaanakan? Puron samot lalakay kan kalbo dagiti lalaki dito yung anti. Ay, saan mo ta? Ti kayat ko lalaki kat jay nagagut, anti. Ay na, adda nagagat dito, uwi. Jak kayat tilakay kan kalbo. Ni Kwarog, saan pa'y alakay? Kan saan mo't akalbo? Nagagat day jay. Jay ibagbagada abarupay at chiptanon. Wun, jay kaanakan ni kapitan. Jak pa'y mo't nakitkita, anti. Bayam, tayam-am mo ka kankwana. Chip, birbirukan na kanina na to yang itay. Tabay ka na umuklaw. Adda ka no napateng nga ibaganak ang ka. Hoy, mabalin siguro nga armak di ka anakan na balasang. Mabalin siguron Yay! No kayat mo kano ang makasarita ni Nana Toyang, mapan mo sarakan ijay tersena ni kagawad ko anang. Sige, panawan kan dito yung muklaw. Inaksarakan ni Nana Toyang. Maray, sagmamano de talakom nga asukar. Apay ayada magdamagem. Dakas ayat agdamag. Day takapingay mana. Ay, di ka man damag-adamag no saan ka agumatang. Ay nagulpiak inton madamdama day ta asukar ken kapi alakom. Nana Toyang. Oh, kunakit ken ka. Gulpiak. Ay, karag. Umay ka, tagsarita ta. Anya nga iti pagsaritaan ta. Saan ka day akayat mo nga armanjay ka anak ka? Ay, permi Apay akitaan na kitikas tama rito yang.
O may kagpasyar iti balay minton rabi, ah. Aha. Ne? Apay akita anak iti kasta? Umay ka nga rod agpasyar iti balay minton rabi ay. Ha? Ay kat, wala na. Ay, Kwarog. Gumatang ka nga rodin ay iti kapi ka na sukar. Ha? Agkapitayaw? Ay, katun ah. Nayunam iti sardinas kan bagas. Kastamot din tiyaseng. Kaya't masawain, ag-grocery account? Shhh! Di mo pigpigsaan. Nadama ka. Ay, basta. Di nagtungtungan ta, ah. Di mo ibagbagay ti sa balay, Kwaraw. Wala na. Sige, agawid akon, Kwaraw. Yes! Ne, Mapanak agaramin ton rabi ay kagawad. anya dyan niya rasaas kan ka ni Marituyang? Ay, diyak ano ibagbaga. Kita akwarog. Amangan no addaman ng daka sa pampanunutan day di abakay. Inteng, nagkapi kan? Ay, saan pa'y? Apay aya. Kasano? Awan mo tanjay ginatang ko nga asukar kan kape. Apay nga awan? Isu nga ron adam damagak no nagkapi kan. Taawan mo tanjay sa nga supot nga asukar kan kape dito ay. Ay. Maibus kumat day ta sa nga supot nga asukar. Aya? Ay, napanan nga ruudan jay kape kan asukar. Na, apay asirip-siripam di ta sirok tilamisaan. Ay, wala niya. Ang mga no ije sirok dito gawa. Ay, anday ko. Agtapis ka pa. Anday? Kasano ko maamapanjay kape kan asukar iti sirok tilamisaan? Iso nga ron abiro kag iti sirok dito gaw. Na, Eh, di ka man agpampanunot ako nakon, Inteng. Ay, marurudak manan kan no kasta kalaang. Nanatuyang. Ayan nga di ka anak mabalasan. Ay na, agpapapintas pa ilaang. Ay, ayan nga, dagiti greenhouse rin. At damin dito'y ikubag. Sige, hay! Kompleto matlaang dagitay. Ay, pirmi kumplitaw. At pagkapimditan kan asukar. Diyan nga sida. At damat ditan di sardinas. Ay, birigan. Ay, umaikan! Adan ni Kwarog, kaanakan! Ala, agtugaw kan Kwarog. Ta umayon tay kaanakan. Eh, kwa. Makapanervyos, mate. Ha? Si ka ni Kwarog? Ay, wine. Siyak ni Kwaraw, gateng. Umay ka pa siyaran. Ay, nagkita tamatlaan nga ni ti personal. Ala, aginaram kayaw tay nakagkapay. Basta awak maray. Tauray dagiti ginatang ko asardinas ken bagas. Nagpukaw meten ije balay may. Ne, apay ngay. Kasla adda agal-ala kadagiti ginatang ko. Ay kat talagang adda amaray. Damdamaga ken ni Inteng. Ang di nakanumot amaw. Ne, apay ngay. Ay, adan samot agtatakaw amapmapan ije balay may. Ay, sakbay nga agatap ka, maray. Palutputempay ni Kwaraog. Ay, wan anya. Ngamen, nangagkaw nga daing niya rasaas ni Marituyang kankwana. Ano mapan agpasyar ijay balayda. Mangala iti kape kan asukar. Anya. Wan, ni Marituyang tinangisuro iti dayta kan ni Kwaraog. Dayta, ti amaw. ay, anya kay. Pinasyar mo matlang di kaanakan ni Marituyan. Unang kay. Rinigaluam ko ba Rinigalwak mo talaga. tay ko masabsabong anabanglaw. Kapi kan asukar, timbaga ni nanatuyang nga irigalaw. Anya? Iso kapi kan asukar tinted ka. Pinasurutak mo tan iti sardinas kan bagas. Ops, aguray ka man ko. Ha? Apay ang kay. Indalam ti kape kan asukar mi kanyan tim anya. Ha? Saktong kumtan na. Indalam anya. Bayadak tumot lang ang kay. Luwad na kwarta. Ay, so kata madagos. Ang mga no, balo na tinak niyan tim.
Muklaw, kaya't ko kumaaharanaan ti ka anak ni Nana Tuyang. Katharanaan mo na. Kaduan na ka. Wan, tasyak ti para kanta. Uray sa akaon. Anya ngay nga rod di aramida. Di si ka ti para gitara. Diyak matamo ti ag gitara. Uray sa kami nain. Anya ngay ti aramida. Di agsala ka. Sige, Nas ka na mainlove kanyak ni... mainlove day jay. Nalaingak mat ngagkanta. Hala, prepare your song. Sige. Ado ti amo kakanta. Kasano ngay maray? Ag kinaawatan sa matan ni Kwaro kanya ka anakam. Ay, wen, kapitan. Ay, agabalayan tanto na. Ay, matuloy Sige, isagana yun ti sangapulo a baka. Ay, katwa, anya! Kan sangagasot a baboy. Nagadun. Basit pa'y dayta Nagrigat mo ti maikamang kada kayo. Ay, katsiyempre saan kami basta-basta niya? We are not just people. Awan tupay ti maigatang mo iti uray may sala kumaababoy. Day tanto lakit din sa nga gasot. Nagtakelin aparikot day tadungaw. Ay, saan mo apagparikutan dayta? Di mo pa'y matamon ag ginustuda. Ay na, kat no mapan ni Kwaro iji balayda. Ag harharana. Ay, mangbirok laangan ni Kuwarog iti sabali nga armen na. Ha? Ay, nagnginamot gayam ti maikamang iti pamilya da Marituyang. Maturug akaw. Saan pa'y auntie? Umay pa agharana ni Kwaro. Ay, basta demon. Ni, apay ngay auntie. Awan mo't sangagasot a baboy da. Jay, agkanta kan Agnervyusak matan muklaw. Kayam day ta. Oh, nakatanawan di balasang ijay tawa. Sige, agkanta nga rodahin. Sige, tasyak ti para palakpakan ka. Palakpakan na ka, uray silang. Wen, ala, agkanta kan, Chip. Bahay ko ba? Stop! Kahit... Anya ngay day takantam, Chip. Ha? Madamapay lang kang kantaak, disturbo ka. Madiday takantam. Ha? Abay amaday? Saan mat apang aram day ta? Sana ya? Sukatam day ta. Sige, dahito yung round. Iniraw, pibre. Ay, stop! Saan lang tama balin day ta? Ha? Abay. Ha? Sus, inrikap damat ti tawa da. Inidipdan ti silaw, Chip. Agawitan? Ay, sandan samat akayat ti kinantak. Kat no nagmayat ti panagkantak. Nagawi din di ka anakan ni Marituyan. Apay ngayang ka. Agsublinto ka no, noadan sa gasot ababoy mo. Ken 20 abaka. Pangalahan tayo nga iti kastakado nga animal. Kat awan naungkel to ti taon, di ta ito makabirok iti kastat kaado nga animal. Anggal, Eh, saan kami siguro nga kagasat iti ka na kanina na tuyang? ay wen. Hanggang sa nabalay? Adupay di ta babae? At dantulat ta sa bali ang mabiro ka? Ay, awan lata, Kwarog. Di ka lata makasarak iti kaparagpag mo. Ang mala, sumapul ka lata iti sabali. Ala, sige. Ditan tinagibusan ti sabali pa'y nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysura. Dawani nung nabida tayo, anay. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito ay istasyon. Agyaman kamay iting kay panagdangay.